Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqdui tsawrhaqzaq-euq garkawv mae. Aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq-euq lafkhoer arlawr smq lawr baw mae laer aer-eu mae. Aqjeq jeq-eu arlawr baw-eu ta, tiq, mawrdo, nyiq, nuima, smr, saflar, heu smr jeq smq lawr laer aermawf mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, nuisar bi of-eu Miqyaer aqdui-anr yawqjeq navluf-eu lafkhoer bimuiq bi shawrlar luf mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali yaf Kali ngae, aqdui-euq nuima, aqdui-euq saflar, aqdui-euq ghawrmawr iqbax taqhar maqya ni, Miqyaer aqdui-anr yawmuiq-aer bosav luf mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Miqyaer-euq dawq-aq, nyiq paw luf miqsheuq baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, nuima hawr-eu saflar-anr yoeqtsuif hawr-eu purnmq-anr cawv paef-awr birpav nya mae. Aqduimaf nae nuima lafkhoer sharnoeq-eu jeq khawf, aqyawf siqnya jir-awr mawr jir nya mae. Aqdui loq-eu, aqdui geufmawf-eu jeq, aqdui nuima lafkhoer noeqluf ngae nae aqyawf siqjir mawr jir luf-awr tserpav birpav nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui nuima lafkhoer sharnoeq-eu ngaeqdov-euq dawq navmaqtser aqjox-aer siqnya-eu nga laer aernar, narhaq sher. Jarlif lafkhoer aer-eu, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae tiqnan-aq, aqyawf nymr tiq nymr-anr jawr-awr guiqlanq dawq maeqluf mae. Tsawrhaq ghawqmyani narhaq lar-eu mae. Lafkhoer nae lafnyir guirga-anr nae pukaq-anr keuvni jawrbyan jir taq-awr narhaq luf mae. Teungae Yeqsur-anr muir-eu, Yeqsur-anr iqbax taq-awr yawlaeq pov-eu tsawrhaq tiqdeuq khawf nuir-awr jawrluf mae. Teungae aqcawq aqkuir maqmuiq-eu tiq ghaq-anr baflaf-eu, Yeqsur jawrgar tiqgar nae-iq maqtan urler nya-aer, nymrmq-anr bafdav lef-awr, nymrmq beuq paef-awr, Yeqsur jawr-eu tiqdawr pyaeq ka ur ghae ngae, Yeqsur tsawrhaq khoer oeq ghaq jan gar yamawr-awr, Cawq-or, nawq-euq iqbax pyaeq-eu ma laer Yeqsur aer gar tsawrhaq khoerdeuq yagaq ngae, mar-iq, tsawrhaq teughaq Miqyaer maqngeur gar aqjox-aer iqbax pyaeq nya-eu ma laer aernya-eu nga teu, Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu nga laer nuima lafkhoer noeqnoeq-aer jawrluf gar, Yeqsur aernaeq-eu, Cawq-or, ngar dawq aqgeu dawq aernaeq-eu awqdzae nga. Nawq-euq iqbax pyaeq-eu ma. Maqngeur nar, nawq-euq nargawr taqler mae. Nawq-euq yufyar baf-awr dov-ir-awq laer aernaeq-eu awqdzae nga lor. Aqjeq mirnae nawmaf nuima lafkhoer teulof-aer sharnoeq luf te laer aernaeq-eu mae. Yeqsur-anr yawlaeq pov-eu tsawrhaq khoerdeuq nae nuinoeq noeq-eu maqngaeq dov maqaer dov-euq khawf, Yeqsur siqjir mawrjir luf mae. Yeqsur-euq gharduq-aq, ngaeqdov-euq dawq hawr-eu nuima lafkhoer noeq-eu jeq tiqkawv mae. Teumirnae, aqdui guiqlanq shar ngae tersar maqaer dov-euq khawf, nuima nuinoeq nuidur lafkhoer nae taef-aer shar khawf, aqyawf siqjir mawrjir luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teungae tsawrhaq khoerdeuq mar-iq, tsawrhaq teughaq nuima lafkhoer sharnoeq-eu jeq maqaer dov-euq khawf, ngaeqdov tmrdov-euq dawq navmaqtser aqjox-aer siqnya-eu nga laer zanqler tsovler taq-awr jawrluf mae. Yeqsur-aq, aqyawfmaf nae maqnoeq-eu dawq-anr aerkhof naeq-eu maqngeur-a. Aqyawfmaf aqgar keuvni noeqkeuv-euq nar, khoergar keuvni aerkhof naeq-eu mae. Ngamaf teulof-aer maqnoeq-a, maqshar noeq-a laer aqyawfmaf maqaer nya. Aqdir noeq-eu dawq aerkhof naeq-eu mirnae zanqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq nuima lafkhoer heu smr jeq anr mae. Nuinoeq hawr-eu sharnoeq sharsawr nya-eu, noeqdov-awr sawrdov nya-eu jeq anr-eu mae. Aqdui-euq nuima lafkhoer nuinoeq nuidur hawr-eu nuilov anr-eu baqdanae, aqdui heu smr jeq laer noeqlar nya, durlar nya-awr lovlar nya mae. Teubaqdanae nuikhanr anrlar-awr, nuikhanr lafkhoer nuicaev anrlar-awr, tiqjeqpaq laer noeqcaev-awr, heujeq khoerjeq heulof-aer geufma laer noeqcaev-awr, ngaeqdov tmrdov laf-euq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq-euq lafkhoer arlawr smq lawr baw mae laer aer-eu, tiqpav na deuq sharnoeq-eu-aq, smq lawr maqngeur-a, nyiq lawr baw-eu taefmae laer sawr-eu mae. Tiqjeq-aq mawrdo mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq saflar mae. mawrlar-eu khawr-eu maqmawrlar-eu jeq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq-euq mawrdo lafkhoer-anr mawrlar-eu arsaer 32 saer jav mae laer aer-eu mae. Sharnoeq sher, aqjeq jeq nga. Aqdui tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr lafkhoer-aq, yawqjeq yawqkhawf ghawqmya jeq anr mae. Ircuf khawf danq mae. Yawhaq yawcoer yawcaer yawpaer heudeuq khawf, mawrdo lafkhoer ya anr mae. Heudeuq tiqjeq sar-aer tiqjeq ghawrmawr lafkhoer loq-eu jeq maqanr nar, yawdaef daef-eu yawshaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof 139, yawnyir 14, 139, yawnyir 14 lafkhoer, sanqpaq Daqbir heulof-aer aer-eu mae. Ngar nawq-anr guv paq-aer ghae-eu mirnae, ngar nawq-anr jaceuq ma. Nawq nae kharmr-euq deuq yanqdui dui ler paq-aer ghae-awr, nuima lafkhoer maqngaer le coer nya. Shir-eu mirkhanq-anr maqya keuv-ir ni, ngaq-anr hawpir-awr, ghoer-eu gaq-euq guiqlanq khawr-eu ghawqshaq gaq-eu guiqlanq biflaf-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr narkhan tiqpyawr ngae aqyawfmaf guv-eu mae. Nawr tsawrhaqzaq-anr saf ghawrkanq bif-eu mae. Aerkhawf, nawr tsawrhaqzaq-euq saf ghawrkanq yurkhof ngae, tsawrhaqzaq shircaev-awr, mirtsaq yur-awr, mirtsaq nae bae-eu lof-aer, mirtsaq parya pyeuf khof-ir-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu lof-aer, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, yawqghaq navluf tiqghaq tiqpov mirtsaq parya pyeuf khof-ir-eu mae. Miqyaer Aqdaq-anr aernaeq-eu dawq-anr narhaq sher. Ngaq nae nawq-anr mirtsaq yur-awr bae-euq lof-aer, nawr mirtsaq-anr maqya ghof ur-ir-euq khoerkeuvni, nawq nae khar ka-eu jeq-anr mirtsaq nae bidaef dovlar-awr, nawr yadzaq yadawr taef-a. Aerkhawf, nawr mr yadzaq khawf-awr yadawr ni, kuqpyur kuqcar cirni yamr saef mae. Ngaq nae mirtsaq yur-awr bae-euq lof-aer, nawr mirtsaq-anr parya urkhof-ir mae laer aernaeq-eu mae. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 7, yawhuiq 12 yawnyir 7-anr hawsher. Aqdui-euq ghawrmawr mirtsaq-anr ghof-ir-awr, aqdui-euq saflar-aq, daef-eu saflar bif-eu yawsanr pyeuf-eu Miqyaer jawrgar ghofler taef-a. Aqdui-aq, aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq aryamq khoeryamq maqkeuv lar-euq yawkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awr noeqkeuv-awr Miqyaer-anr pov-awq. Miqyaer-anr zifdan ni jan-iq taq-awq. Mrsaq jaqsar mrsar jaqsaq laer aer-eu lof-aer, daefngae nae povduq taq-eu tsawrhaq maqsaq-ar. Aerkhawf, maqpov duq taq-eu tsawrhaq maqnoeq mir-anr yirjir lar ngaejawr, yasaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq nuima heu-aq, heudeuq-euq nuirduq javduq dawqpaeq duqpur mae. Nuinoeq nuidur, nuinoeq nuilov khawr-eu nuikhanr nuicaer mae. Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 37, yawhuiq 22 yawnyir 37-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq laer aer-eu mae. Yeqsur kamq shir ghaq-awr mq khoertav ghofdav le dzeur-awr, Kalizaq pyeuf baebae lar-euq armur khoermur-anr, aqyawfmaf nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, nuinoeq nuidur tiqgar taef-aer taq-awr, yawqha kharjav-eu myawq maqaer, pyurshuir maqaer, yawqha-euq taef ma laer maqaer ni, tiqkawv lof-aer ymq-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 27, yawhuiq 1 yawnyir 27 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Aqjox-aer pyeuflaw hawrkhawf, Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq. Nawmaf khoerlof-aer daefgar ngar oekeuv-awr, ngar nawmaf-anr yamawr ngae khawf, ngar nawmaf naeq-aer maqjawr ngae khawf, nawmaf nuima tiqsiq taef-aer taq-euq uqtaf, nuinoeq nuidur tiqjeq taef-aer taq-euq lafkhoer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr taf-eu jan-eu jeq-eu gharduq laejae duidui-eu garkawv ngar yagaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-anr sharnoeq-awq. Aqyawf aqdui-euq gharduq arnavni yadaq dzeur yaf-eu nga. Aqyawf-anr muir-eu iqbaxzaq deuq-euq laf-anr aqyawf arnavni yadaq-eu nga. Khoermirnae, aqdui nuima nuighaq baq-awr Miqyaer-anr jan-eu jeq-anr taq byaerdzae. Aqcawq yamawrni taef-aer mr-eu shar-eu khawr-eu Tsawrhaq nuikhanr shirni taef-aer mr-eu shar-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Kali-euq zaqkhav geuf-eu mirnae, nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer Miqyaer nuima tsaqni mr-awq shar-awq. Nawmaf tsawrhaq-euq gharduq mr-eu maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mr-eu mae. Khoermirnae, laqkhaq caertavni mr-awq shar-awq. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-euq gharduq mr-eu ma laer taqsawr. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mrluf ma laer sawr-awr, nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Aqkar aqdui ya-eu guiqlanq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae biflaf-euq jeqbir mae laer aqdui siqnya luf ma. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Yeqsur Kali-euq zaqkhav ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu garkawv-anr narhaq sher. Miqyaer Aqdaq hawr-eu Erbav-anr Eqdeq yarkmr-anr siq-eu arsiq taqjaq laer aer-euq jaq-eu mirnae, mawrdo khawr-eu nuima maqshir-eu khawf saflar shir-euq mae. Khoertaf nar, Miqyaer naeq-aer dawrcoeni cawq maqpar cawq nyani ghawqshaw-euq mae. Miqyaer narkhan tiqpyawr-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-euq saf ghawrkhanq yurkhof ngae shircaev shaw-euq mae. Miqyaer aqdui-euq ghawrmawr heu mirtsaq safjaev yur-awr bae-euq lof-aer, mirtsaq parya pyeufkhof ir-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, duqpanq-eu ghawrmawr-aq, shiqshaq jir taef mae. Ghofdaef lar-eu ghawrmawr-aq, saflar-euq ghawrmawr mae. Shiqshaq jir-euq ghawrmawr baw-eu lof-aer, saflar-euq ghawrmawr khawf baw mae. Shiqshaq jir-euq ghawrmawr baw-eu lof-aer, saflar-euq ghawrmawr baw-eu mirnae, aqdui shiqshaq jir-euq ghawrmawr heu yashir khawf, tiqnan keuvlar ngae, saflar-euq ghawrmawr ghofdaef lar-awr, Yeqsur naeq-aer mqmaq maqbyav yazir yajawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar-euq ghawrmawr baw-eu laer aqjox-aer yasiq taq. Narhaq sher. Yeqsur iqbax yaq-euq gharduq, aqcawq nae darkawq lafyaq khoertav tafsaef-awr lmqbymr-anr bafpanq-eu smq nan smq mir dzeur nar, ghofdaef lar-euq mae. Ghawrmawr yawshuif mae. Daef-eu saflar ghawrmawr yawshuif mae. Ghofdaef lar ghaq-awr zaqlanr deuq naeq-aer 40 nan 40 mir jawr-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf mawrmawr-aer mq khoertav-anr Miqyaer jawrgar ghofdav ler-euq mae. Teumirnae, Kalizaq deuq noeqtmq duq heugar mawrlar-euq mae. Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, tiqnan keuvlar ngae, Yeqsur aqyawf lof-aer saflar ghawrmawr yawshuif bif-awr, bi ghofdaef lar-awr, aqyawf naeq-aer mqmaq maqbyav yazir yajawr mae laer noeqtmq duq jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer maqya-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-euq Yawsanr nae bif-eu jeq-anr maqya nya-a. Tov-aer mar-iq, aqdui Miqyaer-euq Yawsanr aqjox-aer yaya nya ta. Narhaq sher. Yawqha-euq iqbax noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr janlar-awq. Khoernar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq nuima-anr jawr urle nyani, Miqyaer-anr shar-awq. Jarlif lafkhoer aer-eu, shar-awq, shar nar ya taef-a. Pov-awq, pov nar mawr taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer yawqha-euq lafkhoer jawrle nyani, Miqyaer shar nar Miqyaer ya taef-a. Miqyaer-anr mawrmawf siqmawf-awr, Miqyaer-anr pov nar, Miqyaer-anr mawrnya taef-a. Nawq-euq myavnuiv nae maqngeur, nuima nuinoeq-eu myavnuiv nae Miqyaer-anr mawrlar-euq mae. Yawqnan navluf Jarlif gui guiqlanq shar nar, Miqyaer nawq-euq nuima nuinoeq-anr panmawr naeqlaf-awr, myavnuiv yamawr-eu navmaqtser, nawq-euq nuinoeq nuidur nuima lafkhoer Miqyaer-anr mawrdzaeq siqdzaeq lar-euq mae. Teumirnae, Miqyaer Yawsanr ya-euq tsawrhaq deuq-aq, yawqjeq navluf-anr gardanr coeq-eu maqcoeq-eu jeq-anr tserpav nya mae. Kali aqdui-euq lafkhoer bijawr nar, aqdui iqbax baqdanae ghawrmawr shir-euq khawf, yawtsaq yawdawr baqdanae saflar daefluf mae. Yawsanr Miqyaer aqdui-euq nuima naeq-aer sarkir kamq-eu mae. Miqyaer-euq dawq-aq, daefluf mae. Baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Miqyaer-euq dawq-aq, nyiq pawluf miqsheuq baw-eu miqcaev navmaqtser tav-awr, nuima khawr-eu saflar-anr yoeqtsuif khawr-eu purnmq-anr cawv paef-awr birpav nya mae. Aqdui-euq nuima lafkhoer sharnoeq-eu jeq khawr-eu geufmawf-eu jeq-anr tserpav nya mae. Teumirnae, nuisar bi of-eu Miqyaer aqdui-anr yawqjeq navluf lafkhoer bimuiq bi shawrlar-awr, Yeqsur yaf Kali ngae, aqdui-euq nuima saflar khawr-eu ghawrmawr dawqtawvluf iqbax taqhar maqya ni Miqyaer bosav laf taef-a. Aqjox-aer pyeuf khawf, Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni daef-awq laer aer-eu dawq-anr taqngaer. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr yasiq nuisiq khawf baetaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqkaqyaq-euq Jarlif lafkhoer-aq, yasiq laer aer-eu dawq heudawq-anr siqnya-eu nuima laer ymq taq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 23 yawnyir 1 hawr-eu yawhuiq 24 yawnyir 16 hawr-eu 1 Termorseq yawhuiq 1 yawnyir 5-anr hawr-eu yawhuiq 3 yawnyir 9-anr khawf hawsher. Yasiq laer aer-eu dawq heudawq-anr siqnya-eu nuima laer ymq taq-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 7, yawhuiq 8 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf yasiq tsawrganr khoer-anr maqsiq nya-aer, iqnan keuvni tanqpanq aqma mawrkawr-anr taqhuiq taqhuiq-aer dzaqdzaq dawrdawr lawrnaeq lawrnaeq-aer jar khoer dzaq-eu mae. Aqyawfmaf-euq yasiq ghaq baq-eu mirnae, jawf-ir-awr, yasiq maqshawr ni pyeuf-ir-awr, yasiq shir-euq mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq iqbax taqkhar maqya-eu yasiq-eu nuima byaerdzae yaf-eu mirnae, aqyawfmaf jan-eu nuima cawv-ir-euq mae. Nuima lafkhoer yawmuiq yawshawr tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf yawmuiq yawshawr mae. Aerkhawf, nuima lafkhoer maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq khawr-eu, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawmuiq yawshawr tiqjeq-iq maqjav-a. Aqyawfmaf-euq nuinoeq nuidur khawr-eu siqnya-eu nuima-aq, yawjawf mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. daefkar naeqlaf. Hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlar nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanr ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngaq jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.